Tripura University o Tripura ni joto college ni samung khlaijago tei aro chwng college o Amjokmung rimani question paper bo swnamjago first semester rok ni bagui belai khe nangkukmani kok norokni kwbangma swngmung tongui mano college o Bwsuk marni Amjokmung ong hinui college o Amjokmung ni mar ongo internal Amjokmungo joto subject o no 20 ni ongo abo hinkhe college no question swnambo tei final Amjokmung khe kaisa subject o 60 mark ni Amjokmung ongo oro jesakhe phano 33 mark tlango tei abo hinkhe question swnambo university skill value subject khe total 100 ni Amjokmung ongo abo khe assignment mario internal final Amjokmung miliui no mark rijago marksheet o chwng internal Amjokmungo bo 9 tlangna nango 20 ni Amjokmungo kha khlaio norok buji khana hinui omo video no nini sinijak college baya no share khlai ridi bobo saimanatui hambai।